מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף י"ד עמוד א'. לאמיר אנהייבן דף י"ג עמוד ב', די ערשטע ברייטע שורה. לאמיר דא אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא געהאט אזא סארט שאלה, ווען ס'קומט צו די תפילת עננו, ס'איז א תענית, מ'זאגט עננו, די שאלה איז געווען ווי זאג איך די תפילה? און אויף דעם האט די גמרא געהאט געברענגט א מחלוקת. רב יהודה האט געהאלטן זאלסטו וויסן, דער יחיד וואס האט מקבל געווען א תענית, כעין תענית ציבור, זאגט ער די תפילה פון עננו, א ברכה פון זיך אליינס, פאר רפאנו, לייגט ער אריין די ברכה פון עננו, הייסט ער זאגט די גאנצע תפילה, א עקסטערע ברכה, ער לייגט צו נאך א ברכה צו די גאנצע שמונה עשרה. אזוי האט רב יהודה געהאלטן. רבי יצחק מיט רב ששת האבן געהאלטן ניין. א יחיד קען נישט צולייגן נאך א תפילה. די שליח ציבור, ער זאגט טאקע עקסטער ברכה. די יחיד איז נישט בכח צוצולייגן נאך א ברכה צו שמונה עשרה. און פאר דעם זאלסטו וויסן, מען דארף עס זאגן א חלק פון שומע תפילה. וואס הייסט, אין מיין שומע תפילה, אין יענע ברכה, לייג איך אריין עננו, אבער איך ענדיג נארמאל די ברכה כי אתה שומע תפילת כל פה, און איך ענדיג די ברכה גאנץ נארמאל. דאס הייסט די מחלוקת דא איז געווען, קען איך צולייגן א ברכה, צו ניין איך קען נישט צולייגן א ברכה. און אויף דעם האט די גמרא געפרעגט, מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן אזא סארט שאלה. די ברייתא זאגט אונז, אין בין יחיד לציבור, אלא שזה מתפלל שמונה עשרה, וזה מתפלל תשע עשרה. איז די ברייתא רעדט נישט פונקטליך פון וועלכע סארט תענית מען רעדט דארטן, אבער די ברייתא זאגט אונז יא איין קלארע זאך, די יחיד זאגט אכצן ברכות, די ציבור זיי זאגן ניינצן ברכות. און אויף דעם האט די גמרא דא געקלערט וואס מיינט יחיד און וואס מיינט ציבור. און די גמרא האט פארשטאנען, יחיד מיינט מסתמא א פריוואטע מענטש, ציבור מיינט מסתמא די גאנצע ציבור. און פאר דעם זאגט די גמרא ניין דאס קען נישט זיין, פארוואס ווייל די ציבור זיי וואלטן געזאגט 24 ברכות, נישט 19, אבער די ברייתא זאגט מיר, איינער זאגט 18 און איינער זאגט 19. אלא מאי, מוז דאך זיין, מען רעדט דא אייביג פון א יחיד. פארוואס רוף איך אים ציבור? ווייל די יחיד וואס האט גענומען אויף זיך א תענית אזוי ווי א ציבור, ער זאגט 19 ברכות. מה שאין כן די יחיד וואס האט גענומען אויף זיך א תענית אזוי ווי א יחיד, ער זאגט נאר 18 ברכות. איז פרעגט די גמרא, זעהסטו דאך פון דא זייער קלאר, א יחיד וואס האט מקבל געווען אויף זיך א תענית, א תענית אזוי ווי א תענית ציבור, זאגט ער ניינצן ברכות, דאס הייסט די יחיד קען צולייגן א ברכה. פרעגט די גמרא, נו, איז דאך א קשיא פון רבי יצחק מיט רב ששת, ענק זאגן מען קען נישט צולייגן, פון די ברייתא זעה איך זייער קלאר, מען קען יא צולייגן ברכות. און אויף דעם האט די גמרא געענטפערט ניין, זאגן זיי זאלסט וויסן דאס איז נישט קיין קשיא. לעולם ווען די ברייתא מאכט א חילוק צווישן אכצן מיט ניינצן, רעדט מען פון יחיד און מען רעדט פון דעם שליח ציבור. דער יחיד זאגט אכצן ווייל ער קען קיינמאל נישט צולייגן נאך א ברכה, מה שאין כן דער שליח ציבור זאגט ניינצן. האסטו מיר פריער געפרעגט איין מינוט, די ציבור זאגט דאך 24 ווי קומסטו אן צו ניינצן? אויף דעם זאגט ער יא, דו מוזט פארשטיין פון וועלכע פאל די ברייתא רעדט. און לאמיר דא מאכן נאך א שטיקל הקדמה. ווי מיר ווייסן, מ'האט שוין געלערנט אין די משנה, אז ס'קומט נישט קיין רעגן, האט מען געמאכט דריי סעט פון תעניתים. די ערשטע תענית איז געווען פון דריי טעג, א שוואכערע מדריגה, שפעטער נאכאמאל דריי מאל, דאס הייסט אייביג מאנטאג דאנערשטאג מאנטאג, דאס האט אויך נישט געהאלפן, האט מען געמאכט נאך א סעט פון תעניתים דאס איז געווען פון זיבן טעג. דריי, דריי מיט זיבן. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דו האסט מיר געפרעגט איין מינוט די ציבור זאגט דאך 24, זאגט ער ניין ניין ניין, די ברייתא רעדט דא פון די ערשטע סעט פון תעניתים, די ערשטע דריי תעניתים, אויפן ערשטן סעט זאגט די ציבור נישט קיין 24, זיי זאגן נאר 19, און פאר דעם זאגט ער זייער פשוט, די ברייתא זאגט אונז א יחיד וואס דאווענט פאר זיך אליינס, ער האט מקבל געווען תענית, קען ער נישט צולייגן א ברכה, זאגט ער 18 ברכות. די שליח ציבור, ווען מען שטייט יעצט אין א מצב פון די ערשטע סעט פון תעניתים, דעמאלס זאגט מען נאר 19 ברכות, און פאר דעם זיי קענען טאקע צולייגן א ברכה. און פאר דעם זאגט רבי יצחק מיט רב ששת זאלסטו וויסן, ס'נישט קיין שום פראבלעם, מען רעדט דא פון די ערשטע סעט תעניתים, ס'איז נאר דא 19 ברכות, נאכנישט 24, און פאר דעם איז אלעס פארענטפערט. און פאר דעם פרעגט די גמרא יעצט אזוי, לאמיר נעמען די ערשטע ברייטע שורה ולא, פרעגט די ברייתא, פרעגט די גמרא אזוי, דו האסט מיר יעצט מגלה געווען אז אויף די ערשטע סעט פון תעניתים איז נאך נישט דא קיין 24 ברכות, אה, מען לייגט צו איין ברכה, וועגן דעם ווערט עס צו 19, און אויף דעם פרעגט די גמרא ולא, איז דאס טאקע אזוי אויפן ערשטן סעט פון תעניתים זאגט מען נאך נישט 24 ברכות אין שמונה עשרה? פרעג איך דיר אזוי, והא אין בין קתני, ס'איז דאך דא א ברייתא וואס זאגט אונז אז אין בין, וואס מיינט דאס? זאגט ער אזוי, די ברייתא זאגט אונז, אין בין ג' ראשונות, ס'נישט דא קיין חילוק צווישן די ערשטע סעט פון תעניתים, לג' האמצעיות צווישן די צווייטע סעט פון תעניתים, אלא שבאלו מותרין בעשיית מלאכה, נאר באלו ס'הייסט די ערשטע סעט מעג איך נאך מאכן מלאכות, ובאלו אסורין בעשיית מלאכה, מה שאין כן די צווייטע סעט פון תעניתים איז שוין אסור במלאכה. קען איך דאך מדייק זיין אז דו זאגסט מיר די איינציגסטע חילוק צווישן די ערשטע סעט מיטן צווייטע סעט איז נאר צו מעג איך יא מאכן מלאכה צו נישט מאכן מלאכה, קען איך דאך מדייק זיין הא לכ"ד, דאס הייסט פאר די כ"ד ברכות, זה וזה שווין, און אזוי ווי איך נעם אן אז אויפן צווייטע סעט תעניתים איז דא כ"ד ברכות, איז דאך דא אויך דאס אויפן ערשטע סעט פון ברכות, קומט דאך אויס זעה איך דאך זייער קלאר פון דא אז אויפן ערשטע סעט תעניתים איז יא דא 24 ברכות. און אויב אזוי פרעג איך דיר, וואס ביסטו מיר געקומען זאגן? אה, מען רעדט דא פונעם שליח ציבור, ווייל מען רעדט פון די ערשטע סעט תעניתים, מען זאגט נישט 24 ברכות. זאגט איין מינוט, אויפן ערשטן סעט זאגט מען יא, ווייל איך זעה דאך די ערשטע סעט תעניתים די זעלבע זאך ווי די צווייטע סעט תעניתים. און אויף דעם וויל ער ענטפערן, ניין, תנא ושייר. ער האט איבערגעלאזט, דאס הייסט ער זאגט טאקע אין בין, נישט דא קיין חילוק נאר לגבי עשיית מלאכה, אבער האט פארגעסן, נישט פארגעסן, האט אויסגעלאזט נאך אנדערע זאכן אויך, ס'דא נאך א חילוק, אז אויפן צווייטע זאג איך 24 ברכות, מה שאין כן אויפן ערשטן זאג איך נישט 24 ברכות, און היות מ'זאגט נישט 24 ברכות, מיינט עס נאר איין ברכה האט מען צוגעלייגט, קען איך דיר זאגן מ'רעדט פונעם שליח ציבור ממילא נישט קיין קשיא אויף רבי יצחק מיט רב ששת. און אויף דעם טענה'ט די גמרא מאי שייר דהאי שייר, נארמאל ווען מען לאזט עפעס אויס, לאזט מען אויס עטליכע זאכן, אז די תנא לאזט נאר אויס איין זאך, דאס מאכט נישט קיין סענס, און פאר דעם מוזטו מיר יעצט טרעפן נאך אנדערע זאכן אויב טענה'סטו האט ער אויסגעלאזט די חילוק צווישן יא 24 ברכות און נישט 24 ברכות. און נאך מער, ותו, והא אין בין קתני, די לשון איז דאך זייער קלאר, אין בין, דאס הייסט נישט דא נאך א חילוק, נאר עשיית מלאכה די חילוק, אבער לגבי מאכן 24 ברכות, אזוי ווי איך נעם אן די צווייטע סעט האט 24 ברכות, האט די ערשטע סעט אויך 24 ברכות. און אויב ס'האט 24 ברכות, די תירוץ וואס דו האסט מיר פריער געגעבן אז די ברייתא רעדט פון די ערשטע סעט און דארט דא נאר 19, זאג איך ניין ס'נישט דא אזא זאך. די ציבור ביי די ערשטע סעט וואלט אויך געזאגט 24. און פאר דעם זאגט די גמרא אלא תנא באיסורי קא מיירי, בתפילות לא מיירי. זאגט ער ווייסט איך האב א פשוט'ן תירוץ פאר דיך. זאלסטו וויסן, אויפן ערשטן סעט זאגט מען נישט קיין 24 ברכות. מען זאגט נאר 19. די ציבור לייגט צו נאך איין ברכה. און פאר דעם איז דאס אלעס נישט קיין שום פראבלעם מיט מיך ס'איז אלעס פיין און וואויל. איי האסטו מיר דאך געפרעגט אין בין, און איך זעה אז ס'נישט דא קיין חילוק צווישן די צווייטע סעט, און דו האסט מיר געוואלט זאגן די איינציגסטע חילוק וואס איז יא דא איז נאר עשיית מלאכה, אבער לגבי ברכות לכאו' זענען זיי די זעלבע. אויף דעם זאגט ער ניין, די ברייתא רעדט בכלל נישט פון דאווענען זאכן. לעולם די ליסט פון די ברייתא איז מדויק, ס'איז טאקע אין בין ס'איז נאר דא איין חילוק. אין וועלכע תחום איז נאר דא איין חילוק? לגבי עשיית מלאכה. לגבי טוהן זאכן. לגבי דאווענען? אה דארט איז דא נאך חילוקים. אז ביים צווייטן איז יא דא 24 ביים ערשטן נישט דא 24. דאס הייסט איך מוז נישט צוקומען זאגן אז דער תנא האט פארגעסן, ער האט נישט פארגעסן, ער רעדט בכלל נישט פון דאווענען. און היות ער רעדט נישט פון דאווענען קען איך דיר מחלק זיין. ביים צווייטן סעט קען זיין ס'יא דא 24, ביים ערשטן איז נישט דא 24 ברכות. איי אין בין? אה דאס רעדט נישט פון דאווענען. און פאר דעם זאגט די גמרא, איז דערווייל ווי מיר שטייען, פארשטייען מיר זייער גוט לפי רבי יצחק, לפי רב ששת, די ברייתא שטימט זייער גוט, און לאמיר נאכאמאל קורץ איבערלערנען די ברייתא, זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן אזוי, אז דו ביסט א יחיד דו דאווענסט, מאכסטו אכצן ברכות, ביסט א ציבור, און דו האסט יעצט א תענית דא אויפן ערשטן סעט פון תעניתים, ענק מאכן ניינצן ברכות, פארוואס דער יחיד מאכט נאר אכצן, אה ווייל מען קען נישט צולייגן א ברכה, פארוואס דער ציבור מאכט 19? דער שליח ציבור ווייל ער קען יא צולייגן א ברכה. און פאר דעם קלאפט אלעס זייער גוט מיט רבי יצחק מיט רב ששת. גייט די גמרא ווייטער און זאגט די גמרא, ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, און כ'וועל דיר זאגן, באמצעייתא נמי לא מצלי כ"ד. אונז זעמיר סייווי געגאנגען מיט די מיט די מיט די מחשבה כאילו אז די צווייטע סעט האט כ"ד, נאר כ'מוז דיסקאנעקטן די ערשטע סעט פונעם צווייטן סעט. און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן כ'וועל דיר געבן נאך א תירוץ, לעולם טאקע איז נישט דא קיין חילוק צווישן די ערשטע סעט מיט די צווייטע סעט תעניתים, ס'איז די זעלבע זאך. האסט מיר געפרעגט איין מינוט, די צווייטע האט דאך 24, זאגט ער ניין ניין, די צווייטע האט אויך נישט. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ואיבעית אימא באמצעייתא נמי לא מצלי כ"ד. און אויב אזוי, טאקע אין בין, דער האט נישט קיין 24, דער האט נישט קיין 24, און איך פארשטיי זייער גוט די פריערדיגע ברייתא. אויף דעם פרעגט די גמרא ולא, איז דאס טאקע אמת אז די צווייטע סעט האט נישט 24 ברכות? פרעג איך דיר אזוי, והתניא האבן דאך געלערנט אין א ברייתא, אין בין ג' שניות לשבע אחרונות, צווישן די צווייטע סעט מיטן דריטע סעט איז נישט דא קיין חילוק, אלא שבאלו מתריעין, שפעטער זעהן וואס דאס מיינט מתריעין, אבער ביים דאווענען איז מתריעין, ונועלין את החנויות, מען גייט צושפארן די געשעפטן. זע איך דאך פון דארטן ווייטער קען איך מדייק זיין, הא לכל דבריהן, אבער לגבי וויפיל תפילות ס'איז דא, וויפיל ברכות ס'איז דא, זה וזה שווין, איז די צווייטע מיטן דריטן די זעלבע. און אויב אזוי פרעג איך דיר ווייטער צוריק אויף פריער. דאס הייסט אזוי, אונז האבן א דיוק, אונז האבן א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר די ערשטע איז connected צום צווייטן. און איך האב דיר געפרעגט, אזוי ווי די צווייטע האט 24 דארף די ערשטע אויך האבן 24. ביסטו מיר געקומען זאגן ניין די צווייטע האט נישט 24, און פאר דעם האט די ערשטע אויך נישט. זאגט די גמרא יא, אבער יעצט פון די ברייתא זע איך אז די דריטע מיט די צווייטע זענען די זעלבע, און אזוי ווי די דריטע האט 24 גייט עס אויפן צווייטן און פון די צווייטן אויפן ערשטן. נו אויב אזוי די תירוץ וואס מיר געבן נישט קיין גוטן תירוץ. וכי תימא וועסטו וועלן טענה'ן, הכי נמי תנא ושייר, די טאטע, די, די, מען מאכט דא טאקע א צושטעל צווישן די דריטן סעט מיטן צווייטן סעט, און מען זאגט זאלסט וויסן באלו מתריעין, ונועלין את החנויות, איי וואס מיטן דאווענען, ניין דא זענען זיי נישט די זעלבע, איי איין מינוט, אבער תנא ושייר, הכי נמי תנא ושייר, ער האט פשוט נישט אויפגעציילט אלעס, ס'זענען דא נאך חילוקים, אויף דעם פרעגט די גמרא דאס קען נישט זיין והא אין בין קתני, די לשון וואס ער נוצט דאך איז אז די דריטע סעט מיט די צווייטע סעט זענען די זעלבע, ס'איז איין בין, ס'נישט דא קיין חילוק, און אויב אזוי אז די דריטע האט, האט אויך די צווייטע, און אז די צווייטע האט, האט אויך די ערשטע. און אויף דעם טענה'ט די גמרא ניין. ותסברא אפשר קען איך דיר דאס אפפרעגן. דו קומסט מיר מיט א טענה ס'שטייט אין בין, זאג איך דיר אין בין דווקא? עפעס אין בין די ווערטער מיינט אז ס'איז דווקא די ליסט? קען דיר אויך זיין מ'האט אויסגעלאזט. פארוואס כ'וועל דיר אויפווייזן מ'האט טאקע עפעס נישט אויפגעציילט, והא שייר תיבה. מיר ווייסן דאך אז ס'איז דא א חילוק צווישן די דריטע סעט תעניתים מיט די צווייטע סעט תעניתים, ווען ס'קומט צו ארויסנעמען די ארון הקודש און שטעלן אויפן גאס, ביים דריטן סארט תענית, ביים דריטן סעט האט מען דאס געמאכט, ביים צווייטן סעט האט מען דאס נישט געמאכט. אבער אין די אין בין האסטו מיר דאס קיינמאל נישט אויפגעציילט. זע איך פון דא אז ס'פעלט שוין עפעס אין דיין אין בין. און זאל איך דיר זאגן, אזוי ווי די תיבה פעלט, אזוי פעלט אויך די כ"ד, און פאר דעם זאג איך דיר ביים דריטן סעט איז יא דא 24 ברכות, ביים צווייטן איז נישט דא און פאר דעם איז אויך נישט דא ביים ערשטן. און אויף דעם טענה'ט די גמרא ניין דאס איז נישט קיין טענה, אז אויב וואס מען אזוי קומט פארענטפערן זאג איך דיר דאס קלאפט נישט, ווייל אי משום תיבה לאו שיורא הוא, דארט איז נישט פשט אז די תנא האט עפעס אויסגעלאזט, נאר מילי דצנעא קתני, מילי דפרהסיא לא קתני. די ברייתא ציילט מיר נאר אויף זאכן וואס זענען באהאלטן, זאכן וואס מען טוט אינעווייניג אין בית מדרש. א זאך וואס איך טו אינדערויסן אויפן גאס די ציילט ער מיר נישט אויס. און פאר דעם תיבה דארף ער נישט רעדן פון דעם און זאגן דאס איז נאך א חילוק צווישן צוויי מיט דריי, ווייל דאס איז א זאך בפרהסיא, פון דעם רעדט מען נישט דא. וואס רעדט מען יא? נאר זאכן וואס געשען אין בית מדרש, אין מתריעין. אה, אבער דו זאגסט מיר עס איז נישט דא נאך א חילוק נאר מתריעין. דאס הייסט אבער כ"ד זענען זיי די זעלבע. קומט דאך אויס אז דריי האט כ"ד האט צוויי כ"ד, אז צוויי האט כ"ד האט איינס אויך כ"ד, דאס הייסט ביי יעדע סעט איז דא 24 ברכות. נו אויב אזוי די פריערדיגע ברייתא וואס דו האסט מיר געוואלט איינזעצן אכצן מיט ניינצן האסטו געוואלט זאגן די יחיד מיטן שליח ציבור, שליח ציבור האט 24, פארוואס האט ער 24? ווייל די דריטע האט, האט די צווייטע, האט די צווייטע האט די ערשטע, און פאר דעם די גאנצע תירוץ איז נישט קיין גוטן תירוץ. די גמרא גייט נאך ווייטער און זאגט די גמרא אמר רב אשי, מתניתין נמי דיקא, כ'וועל דיר אויכעט אויפווייזן פון די משנה אז די צווייטע סעט פון תעניתים האט טאקע געהאט 24 ברכות. דקתני וואס ס'שטייט דאך אין די משנה, דאס איז געווען די משנה דף י"ב עמוד ב', שטייט דארטן מה אלו יתירות על הראשונות. די משנה גלייכט צו די דריטע סעט פון תעניתים צו די צווייטע סעט תעניתים, זאגט די משנה וואס איז מער חשוב וואס איז עפעס שווערער די דריטע סעט ווי די צווייטע סעט? אויף דעם זאגט אלא שבאלו מתריעין ונועלין את החנויות, אויפן דריטן איז מתריעין און מען פארמאכט די געשעפטן, די משנה געבט נאך אנדערע זאכן אויכעט. און מה שאין כן ביים צווייטן טוט מען דאס אלעס נישט. אבל בכל דבריהן זה וזה שווין. אבער די משנה ציילט נישט אויף לגבי די 24 ברכות, ווייל די משנה האט פארשטאנען, לגבי 24 ברכות, סיי אויפן צווייטן סעט איז דא 24, סיי אויפן דריטן סעט איז דא, ביידע האבן 24, אויב אזוי רעד איך נישט פון אין בין לייג איך דאס נישט אריין אינעווייניג. איז פאר דעם טענה'ט ער און זאגט רב אשי זאלסטו וויסן, פון די משנה אליינס זעה איך זייער קלאר אז די צווייטע סעט פון תעניתים האט געהאט 24 ברכות, און אז דאס האט 24, האב איך דאך שוין געהאט פריער נאך א ברייתא וואס שטעלט צו די ערשטע סעט צו די צווייטע סעט, קומט דאך אויס אז אלעס האט 24. אויב אזוי די תירוץ וואס רבי יצחק בן רב ששת האט מיר פריער געוואלט ענטפערן איז זאגן אה מען רעדט דארט פון 19 ביים ערשטן סעט, זאג איך דיר ניין ביים ערשטן סעט איז דא מער ווי 19, איז דא 24. זאגט די גמרא ווייטער אבער וכי תימא הכי נמי, איי עסטו וועלן קומען טענה'ן און זאגן, הכי נמי דא אויך תנא ושייר, הגם די משנה ציילט אויף חילוקים צווישן די צוויטע מיט צווייטע מיט די דריטע און ס'ציילט נישט אויף די חילוק צווישן כ"ד, איז דאך ראיה אז אויפן צווייטן איז אויך געווען, על איך דיר זאגן אפשר איין מינוט, ניין ער זאגט עס נישט ווייל תנא ושייר. זאג איך דיר איין מינוט. והא מה אלו קתני, די משנה זאגט דאך הרי אלו כאילו דאס זענען די חילוקים, אבער נישט אנדערע חילוקים. און פאר דעם טענה'ט די גמרא, די דריטע סעט האט 24, די צווייטע סעט האט, און די ערשטע סעט האט, און אויב אזוי די תירוץ וואס מ'האט פריער געגעבן נישט קיין גוטן תירוץ. נאר אויף דעם וויל די גמרא זאגן אז דו קומסט מיר אויפווייזן ווייל די משנה נוצט דעם לשון הרי אלו, אויף דעם זאג איך דיר ותסברא דאס קען איך דיר אפפרעגן, ווייל מה אלו דווקא הוא, דאס מיינט עפעס אז נאר דאס און האט גארנישט אויסגעלאזט? וועל איך דיר דאך זאגן והא שייר לתיבה, דו זעסט דאך אז ווען די משנה ציילט אויף חילוקים צווישן די צווייטע מיט די דריטע איז דאס נישט קיין complete list, ווייל די ארון אז מען לייגט אים אין אינדרויסן דאס האסט נישט אויפגעציילט. זע איך שוין אז דאס איז נישט קיין complete list. וועל איך דיר אפשר זאגן ווייסטו וואס האט אויך פארגעסן האט אויך נישט גערעדט פון די 24 ברכות. און אויף דעם טענה'ן זיי צוריק ניין, אי משום תיבה, דאס איז נישט קיין גוטן תירוץ, ווייל דו ווייסט פארוואס תיבה ווערט נישט דא אויפגעציילט, איז לאו שיורא הוא, נישט ווייל ער האט נאך געהאט אנדערע זאכן וואס מ'האט פשוט אויסגעלאזט. באמת זאל איך דיר זאגן די list וואס די משנה שרייבט אונז איז א complete list און האט גארנישט פארגעסן. איי דו שרייסט דאך חי וקיים האט יא עפעס פארגעסן, ער האט פארגעסן אז די ארון הקודש אויפן דריטן סעט לייגט מען אויפן גאס, אויפן צווייטן לייגט מען נישט אויפן גאס. אויף דעם זאג איך דיר כ'האב א תירוץ פאר דעם, ער האט נישט פארגעסן ער ווייסט ס'איז דא אזא חילוק, נאר משום דקא חשיב לה באידך פירקא, וויבאלד שפעטער אויפן צווייטן פרק דערמאנט מען דאס שוין זייער קלאר, האט ער פארשטאנען דאס איז די זעלבע משנה, די זעלבע תנא האט געשריבן די זעלבע משנה. אבער א תנא וואס שרייבט דא עפעס שרייבט ער שפעטער עפעס, איז אז ער זאגט שפעטער נאך א חילוק, פארשטייט ער דו גייסט זיך אנקומען צו יענע משנה אויכעט, עס איז דעמאלטס לערנען עס צו פארשטיין אז דאס באלאנגט דא אריין. מה שאין כן, די כ"ד האט ער נישט דערמאנט. און אויב אזוי וויל איך דיר קומען טענה'ן זאלסטו וויסן, כ"ד איז נישט קיין חילוק צווישן דריי מיט צוויי, און פאר דעם לעולם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אויפן דריטע סעט תעניתים איז דא 24 ברכות. אויפן צווייטן סעט איז אויך ווייל איין ביין ס'נישט דא קיין חילוק און תנא גארנישט אויסגעלאזט. און יעצט אויב אזוי אז ס'איז דא אויפן צווייטן איז דא אויפן ערשטן אויכעט. און אויב אזוי קומט דאך אויס אז דו האסט פריער געהאט א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר אז ס'איז דא אמאל 18 מיט 19, האסטו געוואלט זאגן 19 איז ביי די ציבור, און ביי די ערשטע סעט פון די ציבור. אויף דעם פרעג איך דיר ניין ביי די ערשטע סעט פון ציבור דא 19 ברכות, וואס עפעס? דא 24 ברכות דארטן. און פאר דעם די גאנצע תירוץ שוין קיין גוטן תירוץ. נו אויב אזוי ווייטער האב איך דא א קשיא פאר רבי יצחק מיט רב ששת. נאר די גמרא פירט עס אויס און די גמרא זאגט השתא דאתית להכי, יעצט וואס מען צוקומט צו די acknowledgement וואס דו האסט מיר יעצט מחדש געווען, אז ווען איך טרעף עפעס אין א צווייטן פרק איז דאס א סיבה אויף נישט צו ווערן דערמאנט, וועל איך דיר זאגן ווייסטו די זעלבע תירוץ וועל איך נוצן פאר מיך אויכעט. 24 נמי לאו שיורא הוא, זאלסטו וויסן, די 24 פעלט נישט דא אין די משנה. נאר וואס, דו ווייסט פארוואס ס'ווערט נישט דערמאנט? ווייל דקתני לה באידך פירקא, ס'ווערט דאך דערמאנט אין א צווייטן פרק, אז נאר אויפן דריטן זאג איך 24 ברכות, און דארטן שטייט קלאר אויפן צווייטן נישט. אויב אזוי האב איך יעצט ווייטער א disconnect צווישן די דריטע מיטן צווייטע. וועל איך דיר זאגן לעולם זאלסטו וויסן, אויפן דריטן תענית האב איך 24 ברכות. אויפן צווייטן תענית האב איך נישט 24, האב איך נאר 19 אפשר. אויפן ערשטן האב איך זיכער נישט קיין 24. און אויב אזוי קען איך ווייטער נוצן דעם תירוץ אויפן ברייתא וואס מ'האט פריער געברענגט. די ברייתא זאגט מיר 18 מיט 19. וועל איך דיר זאגן לא, מ'רעדט דא פון א ציבור. די שליח ציבור לייגט צו נאך איין ברכה. אין וועלכע תענית לייגט מען צו נאך איין ברכה? קען איך דיר אפילו ענטפערן אדער די ערשטע אדער אפילו די צווייטע תענית. די ערשטע סעט זאגט מען נישט 24, צווייטע סעט זאגט מען אויך נישט 24, און אויב אזוי פארדעם זאגט מען די ברייתא 18 מיט 19. אבער צו זאגן אז איינס רעדט זיך פון א יחיד וואס האט מקבל געווען א תענית, א פריוואטן תענית, אדער איינס רעדט זיך פון א יחיד וואס האט מקבל געווען א תענית ציבור, אויף דעם זאגט רבי יצחק מיט רב ששת, דאס הייבט זיך נישט אן. און פאר דעם מיך פרעגן קשיות פון דער ברייתא, קענסט מיר נישט פרעגן. און פאר דעם איז באמת יעצט פארענטפערט פאר יעדעם איינעם. נאר למעשה האבן דאך דא א מחלוקת, ווי גיי איך זאגן די ברכה פון עננו? לייג איך דאס א שפעציעלע עקסטערע ברכה, אדער לייג איך עס א חלק פון שומע תפילה? און פאר דעם פרעגט די גמרא מאי הוי עלה, למעשה וואס טוט מען? איז אמר רב שמואל בר סתריאה, זאגט ער זאלסטו וויסן, בר סתרתיא, זאגט ער וכן אמר רב חייא בר אשי אמר רב, בין גואל לרפואה, מען לייגט עס אריין אין שמונה עשרה עקסטערע ברכה צווישן גואל מיט רפואה, דאס הייסט פאר רפאנו לייגט מען צו עננו אזוי ווי מען טוט טאקע, די שליח ציבור טוט עס טאקע אזוי. ורב אשי אמר משמיה דרבי ינאי, בריה דרבי ישמעאל בשומע תפילה, דאס הייסט אז די יחיד זאגט עס ביי שומע תפילה. והלכתא און אזוי איז טאקע די הלכה געפסקנט בשומע תפילה, די יחיד זאגט עס ביי שומע תפילה. די יחיד לייגט נישט צו א עקסטערע ברכה, די שליח ציבור ער לייגט צו. אזוי טוען מיר טאקע, אבער די יחיד זאלסטו וויסן להלכה ווערט גע'פסק'נט, עננו ווערט א חלק פון שומע תפילה, מען לייגט עס אריין אינעווייניג, און מען ענדיגט די ברכה גאנץ נארמאל, כי אתה שומע תפילת כל פה, און אזוי ענדיגט מען די ברכה, מה שאין כן שליח ציבור, ער לייגט עס טאקע צו און ער לייגט עס אריין פאר די ברכה פון רפאנו. זאגט די גמרא ווייטער, תני חדא, האבן מיר געלערנט אז עוברת ומינקת מתענות בראשונה ואין מתענות באחרונות. אזוי מ'האט יעצט דערמאנט, האבן מיר דאך דערמאנט ס'דא דריי סעט פון תעניתים, די ערשטע סעט, צווייטע מיט די דריטע. יעצט איך וועל ברענגען דריי ברייתות, וואס לכאורה די אלע ברייתות שטימען נישט איינס מיטן צווייטן. ווייל תני חדא איינמאל האט מען געלערנט אז עוברת, טראגעדיגע פרוי מינקת, מתענות בראשונות, אויפן ערשטן סעט תעניתים פאסט זי, ואין מתענות באחרונות אויפן לעצטע סעט פאסט זי נישט. ותניא אידך, מתענות באחרונות ואין מתענות בראשונות, פונקט פארקערט, אויפן לעצטן סעט יא, אויפן ערשטן סעט נישט. ותניא אידך, און נאך א ברייתא וואס זאגט אין מתענות לא בראשונות ולא באחרונות בכלל זי פאסט נישט. איז פרעג איך דיר איין מינוט וואס טוט זיך דא? כ'האב דריי ברייתות. די ערשטע ברייתא זאגט מיר, אנהייב מעג זי נישט עסן, שפעטער אחרונות יא. צווייטע ברייתא פונקט פארקערט, אנהייב יא, שפעטער נישט. און דריטע ברייתא זאגט אה זי מעג אינגאנצן עסן. וואס טוט זיך דא? איז אמר רב אשי זאגט רב אשי, נקוד דאמצעיתא בידך. דו דארפסט דא מאכן א פשרה, דאס הייסט צו זאגן, באמת ווי זי טאר נישט עסן איז אויפן מיטלערע תענית. דאס הייסט אזוי, אויפן ערשטע סעט תעניתים מעג זי עסן. אויפן לעצטע סעט תעניתים מעג זי אויכעט עסן. ווען זי מעג נישט עסן דאס איז נאר אינמיטן. און די סיבה איז זייער פשוט, ווי רש"י איז מסביר, די ערשטע סעט פון תעניתים איז גלייך אנהייב ס'קומט נישט קיין רעגן, נו, קען זי נאך אביסל ווארטן, זי איז דאך טראגעדיג זי איז א מינקת, געב זי אביסל צייט זי מוז נישט גלייך אריינשפרינגען און גיין פאסטן. די לעצטע איז שוין צו לאנג, זיבן תעניתים דאס איז שוין צופיל פאר זי. און פאר דעם זאגט רב אשי וואס זי דארף פאסטן איז די מיטלערע. אבער איין מינוט ווי שטימט דאס מיט אלע אנדערע ברייתות? אונז האבן דאך געהאט ברייתא א', ברייתא ב', ברייתא ג', מיט קיין איינס שטימט דאס נישט. איז פאר דעם זאגט ער ניין זאלסט וויסן ס'שטימט יא. נאר דו דארפסט אביסל בעסער פארשטיין וואס די ברייתא זאגט אונז. זאגט ער אזוי. די ערשטע ברייתא וואס זאגט אונז אז אויפן ערשטן תענית מעג איך נישט, מיינט נישט די ערשטע ערשטע סעט. ס'מיינט די ערשטע פאר די לעצטע, דאס הייסט די מיטלערע, דארטן מעג זי נישט עסן. די ערשטע אוודאי מעג זי יא. אויפן מיטלערע דארט מעג זי נישט, די ערשטע, דאס הייסט די ערשטע פאר די לעצטע. אזוי אויך די צווייטע ברייתא, ווען די צווייטע ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן, אויפן לעצטן טאר איך נישט, מיינט נישט אויפן לעצטן, ס'מיינט אויפן לעצטן פארן ערשטן. דאס הייסט כ'האב די ערשטע, די צווייטע, דאס איז באמת וואס ער רופט אן די לעצטע. און פארשטייט זיך די דריטע ברייתא שטימט זייער גוט, ווייל די דריטע ברייתא זאגט מיר דאך אז זי מעג עסן אויפן ערשטן מיטן לעצטן, אה, ווען מעג זי נישט, דאס איז אינמיטן. און פאר דעם זאגט רב אשי נקוד דאמצעי בידך, און פאר דעם זאלסטו וויסן דמתרצין כולהו דורך דעם ווערן אלע ברייתות פארענטפערט, און ס'איז בכלל מער נישט קיין סתירה צווישן איין ברייתא מיטן צווייטן. איז געשטאנען די משנה, מה אלו יתירות על הראשונות, אלא שבאלו מתריעין ונועלין את החנויות. די משנה האט געפרעגט וואס איז די חילוק צווישן די דריטע סעט מיט די צווייטע סעט פון תעניתים, האט די משנה אונז געזאגט אז אויפן דריטן סעט איז מתריעין ונועלין את החנויות. איז די שאלה געווען וואס מיינט דאס ווארט מתריעין? איז מיר ווייסן ס'קומט באמת פונעם שורש אז מ'וויינט, מ'געבט ארויס א געוויין צום באשעפער, אבער זיי אביסל בעסער מסביר וואס דארף איך דא טון? און פאר דעם פרעגט די גמרא במאי מתריעין מיט וואס געבט מען ארויס דעם געוויין, מיט וואס רעדט מען דא צום באשעפער? ברענגט די גמרא א מחלוקת, רב יהודה אמר בשופרות, ורב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת משמיה דרב אמר בעננו. ס'הייסט אונז האבן דא מחלוקת וואס מיינט דאס ווארט מתריעין. רב יהודה האט געהאלטן דאס קומט פון דעם שופר, עס קומט פונעם שופר, ווי א תרועה, און דורך דעם וואס איך ברענג ארויס דעם שופר, א לשון פון א געוויין, ס'איז מעורר לתשובה, דאס איז וואס איך דארף דא טון אויפן דריטן סעט פון תעניתים. מה שאין כן רב האט געהאלטן ניין, בתפילת עננו, און מען מיינט נישט עננו פון יעדן תענית, נאר מען מיינט די עננו פונעם סליחות, ווי רש"י ברענגט שוין דארטן היו צועקים, עננו אבינו עננו, עננו אלקי אברהם עננו, עננו אלקי יצחק עננו, עננו אלקי יעקב עננו, אזוי ווי מיר זאגן עס ביי סליחות. הייסט דאס איז געווען די מחלוקת צווישן רב יהודה מיט רב, רב יהודה האט געהאלטן מיטן שופר, רב האט געהאלטן מיט די תפילה פון עננו. און אויף דעם זאגט די גמרא, און פארוואס האט יעדער איינער געהאלטן אזוי? איז רב יהודה האט געהאלטן ווי די גמרא האט יעצט פארשטאנען, ס'איז מלשון תרועה, הייסט פון בלאזן שופר, מה שאין כן רב האט געהאלטן ניין, די שופר וואלט געדארפט זיין די לשון מריעין, און פאר דעם דאס וואס דו שרייבסט דא א אנדערע סארט לשון, דו זאגסט דא מתריעין, קומט עס פון לשון תפילה, און פאר דעם זאג איך די תפילה פון עננו. און פאר דעם זאגט די גמרא קא סלקא דעתך מאן דאמר בעננו לא אמר בשופרות, רב האט געהאלטן דווקא מיט עננו און נישט מיט א שופר, און מאן דאמר בשופרות לא אמר בעננו, דאס הייסט זיי קריגן זיך מיט וואס איז מתריעין געווען אויף א תענית, מיטן שופר אדער מיטן תפילה צום באשעפער. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והתניא אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא, אין פוחתין משבעה תעניות על הציבור שבהן י"ח התרעות וסימן לדבר יריחו. די ברייתא זאגט אונז, אויפן דריטן סעט פון תעניתים זאלסטו וויסן אזוי, מאך איך נישט ווייניגער ווי זיבן טעג, דאס הייסט ס'איז זיבן מאל וואס מען גייט פאסטן, און נאך איז שבהן י"ח התרעות, אויף דעם איז דא י"ח התרעות. וואס הייסט די י"ח התרעות? פאר דעם זאגט די גמרא אזוי, וסימן לדבר דו ווייסט נישט פונקטליך וואס דאס מיינט זאג איך דיר יריחו. דאס הייסט אזוי ווי ביי יריחו איז דאך געווען מיטן שופר, מען האט ארום גענומען די שטאט שפעטער האט מען געבלאזן שופר, איז דא אויך די מתריעין מיינט מיטן שופר. וואס איז די חשבון י"ח? זייער פשוט. מיר ווייסן דאך אויפן דריטן סעט פון תעניתים האט מען געטוישט די שמונה עשרה פון אכצן ברכות צו 24, דאס הייסט מען האט צוגעלייגט זעקס ברכות. פאר יעדע ברכה האט מען געבלאזן שופר. איז ווען מען האט געבלאזן האט מען דאך געבלאזן א תרועה. איז יעדע תרועה קומט דאך מיט א תקיעה פארדעם און א תקיעה נאכדעם. דאס הייסט ס'איז יעדע געמאכט פון דריי. קומט דאך אויס זעקס תפילות. יעדע האט דריי מאל וואס מען האט געבלאזן, זעקס מאל דריי איז אכצן. און פאר דעם פרעגט די גמרא, ויריחו שופרות הוו, יריחו איז דאך קלאר געווען מיט א שופר. זעה איך דאך די לשון התרעות, ווי אונזערע משנה האט אויך גענוצט דעם זעלבן לשון, מתריעין, וואס מיינט עס מיט א שופר? און אויב אזוי ותיובתא למאן דאמר בעננו, איז דאס דאך א קשיא אויף רב וואס ער האט געטענה'ט ניין מען מאכט עס מיט די תפילה פון עננו. און פאר דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אלא בשופרות דכולי עלמא לא פליגי לה התרעה, יעדער איינער איז מסכים אפילו רב האלט אויכעט אז שופר אוודאי פאלט אריין אין מתריעין, און פאר דעם זאלסטו וויסן אין אונזערע משנה ווען ס'איז געשטאנען אויפן תענית איז מתריעין מיינט עס אוודאי אויך מיטן שופר רב איז מסכים צו דעם. כי פליגי בעננו, די שאלה איז נאר ביי שאר פורעניות, אויף אנדערע פלעצער וואס שטייט אויך אזא אינטערעסאנטע לשון פון מתריעין, דארטן וואס מיינט עס? מיינט עס עננו צו מיינט עס נישט עננו? מר סבר, רב האט געהאלטן קרי לה התרעה דאס הייסט אויכעט התרעה, און פאר דעם בשאר פורעניות מאכט נישט קיין שופר נאר כ'מאך מיט התרעה, דאס הייסט מיטן תפילה פון עננו, און מר סבר מה שאין כן רב יהודה האט געהאלטן לא קרי לה התרעה, עננו הייסט בכלל נישט התרעה, און ביי שאר פורעניות איז אויך דא אזא זאך מ'נוצט דעם שופר. למאן דאמר בעננו, איז כל שכן בשופרות, דער וואס טייטשט אויס רב וואס טייטשט אויס די ווארט עננו, אוודאי קען עס אויך מיינען שופרות, ולמאן דאמר בשופרות אבל בעננו לא, אבער מיט עננו, דאס מיינט עס נישט. באמת מען זעט פון רשי, רשי האט נישט גורס געווען די ווערטער, אבער באמת נאר איבערגע'חזר'ט, רב האלט ס'קען מיינען צוויי זאכן, מה שאין כן רב יהודה געהאלטן אז ס'מיינט נאר די שופר. דאָ פֿרעגט די גמרא אויף רב, דו רב האָסט מיר געזאָגט אַז ס'קען אויך מיינען די תפֿילה פֿון עננו, והתניא אונז האָבן דאָך געלערנט, ושאר כל מיני פּורעניות המתרגשות, אויף אַנדערע פֿאַרשידענע זאַכן וואָס געשען, כגון כיחור איז אַ סאָרט טריקענעס שחין, אַז מע רייבט זיך אויפֿן וואַנט פֿון דעם, אָדער חגב. חגב זענען היישרעקן, זבוב זענען פליגן, וצעירה זענען wasps, ויתושין דאס זענען mosquitoes, ושילוח נחשים ועקרבים דער אייבערשטער שיקט ספעציעל נחשים ועקרבים, ס'הייסט עס איז צרות, זאכן וואס זענען פראבלעמען, זאלסטו וויסן לא היו מתריעין האט מען נישט געבלאזן מיטן שופר, אלא צועקין, נאר מ'האט געשריגן. ווי ווייס איך אז מ'רעדט דארט מ'האט נישט געבלאזן מיטן שופר נאר צועקין? זייער פשוט, ווייל מדצעקה בפה, צועקין אוודאי געשעט דאך מיטן מויל. און דו זאגסט מיר מ'האט נישט מתריעין געווען נאר האט מען עפעס געטון מיטן מויל, דאס הייסט וואס האב איך נישט געטון? התרעה, וויאזוי מאך איך התרעה בשופרות? דאס הייסט די ברייתא זאגט מיר זאלסט וויסן מ'האט נישט געבלאזן, נאר וואס מ'האט געשריגן. זעסט דאך פון דארטן זייער קלאר די ווארט התרעה מיינט בלאזן שופר נישט עננו ווי רב האט עס געזאגט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן תנאי היא, זאלסטו וויסן באמת דאס איז א מחלוקת תנאים וואס דאס ווארט מיינט. דתניא אונז האבן געלערנט, תנא קמא האלט על אלו מתריעין בשבת, אויף די זאכן זענען מיר מתריע בשבת, על עיר שהקיפה גייס, א מיליטער האט ארומגענומען א שטאט, אדער נהר, או נהר, די וואסער הייבט אן ארויפצוקומען, הייבט אן פארפלייצן זאכן, ועל ספינה המטורפת בים, אדער א ספינה וואס איז געווארן פארלוירן, עס גייט זיך יעצט גיין דערטראנקען אויפן ים, אויף דעם זאלסטו וויסן מתריעין בשבת. רבי יוסי אומר, זאגט ניין, נישט מתריעין בשבת, נאר לעזרה. צו רופן העלף דאס מעג איך יא, אבל לא לצעקה, אבער גיין דאווענען צום אייבערשטן, דאס נישט ווייל דו ווייסט דאך ס'איז שבת היינט, דו ווייסט נישט צו די תפילה וועט עפעס אויפטון, פארדעם דאס קען איך נישט טון. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט איין מינוט. תנא קמא האט געזאגט על אלו מתריעין בשבת. פרעג איך דיר במאי, וואס מיינט מתריעין בשבת? אילימא בשופרות. האסט א הוה אמינא צו זאגן אז אויף שופר מעג איך גיין בלאזן אויף שבת לפי תנא קמא? שופרות בשבת מי שרי? איז דען דא אזא היתר אויף שבת זאל איך קענען בלאזן מיט א שופר? אוודאי נישט. אלא לאו, מוז דאך זיין בעננו. נאר וואס אוודאי מיינט עס צו זאגן, מען זאגט עננו אויף שבת, און אויף דעם קריגט זיך רב יוסף און זאגט ניין, העלף מעג איך רופן בעננו דאס נישט. אבער זעהסט דאך דארטן וקא קרי לה התראה, זעה איך אז איך האב א תנא וואס רופט דאס ווארט התראה און ער מיינט עננו, און פאר דעם זאגט רב אז דו קומסט מיך פרעגן פון איין ברייתא, זאג איך דיר איך האב נאך א ברייתא, און באמת זאלסטו וויסן דאס איז א מחלוקת תנאים, צו גיי איך מיינט התראה מיינט עס עננו אדער מיינט עס נישט עננו, און פאר דעם זאלסטו וויסן איך האלט ווי דער וואס הייסט יא עננו, לגבי דא ביי אונז אין תענית בין איך דיר מסכים זאלסטו וויסן ס'מיינט בלאזן שופר, אבער באמת דאס ווארט התראה אויף אנדערע פלעצער זאלסטו וויסן קען אויכעט מיינען עננו, און דאס איז געווען שיטת רב.